Oh, kardom. Aphrangsi neli video kelangdun arat atum aphan sitame kardom de. Aphrangsi pini a-video abang kelang atum aphan neli paklang ponji abang ke lalo. Lalo je atumi neli hedi Jengkha ahithi kedam pen inut asarpi mane ilitum ini lo, ilitum Karbipi atum hedi, bang akhei aphan kedo pen kesung kepoi alangli kachorek kachoran si do, lasi ba lahai sitame bang akhei aphan kedo pen ajoine lo. Lapen alangli bang akhei aphan dokok pen aphi pine apiso mate apinan pusitame alangliphan tangle lule sitame alanglitum kachetongcheng ahut abang ke la bang akhei, la amonit mate apinan sitame alangliphan inghonpik, lasi non aphi an abang ke ilitum la Karbipi mate ilitum ani aphan abang ke mane ketheng lok chok lok lapen thangta langle lule pu lasi lason kachorek asai sitame klem nangkok lo pusi alangli abang neliphan chethan. Lasi na, lapen nanglitum sitame bangso video langlo pulote nanglitum ta chinipo. Lasi bang non malom nimali lapen longmali atum sitame akhei aphan kachingki abang ke asapso kachere pen asap. Athema non pusitame ilitum Karbipi atum bang akhei aphan kachingki pen hedi kesung kepho atum dopiklo, mane inut ade, inut ade dopiklo, non het neli pon hala ani sitame alangli ta mane bang akhei aphan kachingki pensi non kachorek kachoran nanglo, lalo alangliphan mane apinan kelangle kelule pen lapen alangliphan arnivang mane ani-om kecho-i aphan sitame keribipe lapen arnivang sitame alangliphan ketheng lok kechok lok pu lasi naba jinso me lasi apinan sitame thangta langle lule orjun chot lo chot lapen bebe chot di pu. Lasi alang sitame apok apok si kachorek kachoran nang. To tangte dang a-video lang lapen nanglitum ani han sitame ekai si kahini vet ame alangliphan tangte kajinso nanglitum dok to tangte alangliphan pi pajir tha, athema ilitum non aphi ke alangli kesung si korok lo lapen alangli sitame kopai lo lasi ilitum non epidekrang animali bongmali atum han sitame ilitum kabujai dun nangji kenangsot bang akhei atum aphan kachingki kededi aphan lasi lalo lasi nangtum alangliphan ilitum rap nang pen laso video nanglitum ta lang. Ko-an apor pen ani ante Kheroni pen vang? Baji throksi. Oh, baji throksi di. Ante non ne koson mane nangli hem neli mihai ke nanglangle ha? Amat, ko-an nanglang, an nangli kam klem, an nangli nangri ke. Ake ne ta klem ke, ke lapu chohang longlo neli ke. Oh, oh. Kachohang kachorek pensi non abang pu pok chelana lo pu ya lo bo. Lalo. Nangli kona hem ha, kopi hem ha kele ke? Ne, Bongali Hanse. Ya? Bongali Hanse. Bongali Hanse do. Ante la nangli kenge asapso heno hison ante nangli okorjang ko pen ma mante koson lo? Kali, kali ne laso keso kelong ke 2018. 2018 ma? Ningkan throk. Non ta ningkan throk lo kechok. Nangliphan ante hala koson lo, mane non abang ke nangliphan hem asor atum, hem asor nanglangledet pi alo bo. Nangli chor lo he. Hala ke ba nanglang si nanglangle kam ta klemkledet. Kam klemkledet lo bo. Non ta hem si dobon la, ai bang orjun po. Nang sini la meyang po. Hang ta klemklelo. Nangli chohang chorek po la nang chudun chok. Lote nephan nangtheng. Nangphan nangtheng nangchok arai tin ma. Alangli kopi ha, jati ke Bongali. Bongali. Bongali, nangli mane ante hala nangli korjang ko hore ante nangli hala pen achetong hore ante koson lo hala ke mane reaction e mesen ma mate haino dak ason lo nangli kelang. Mesen. Hala kachetong cheng hore mesen pi alo bo. Non pen ante ningkan ko-an lo dorap li nang kena. Ningkan ko-an dopo, ningkan ko-an hisap ke po, ningkan ke kachetong 2010. 2010 si chetong ma. 2010 pulote non pen ko-an lo. 14 ma 15 ma dopo bo. La-an dopo. 14 ma 15 years ma dopo di. Ma, sopi. 14 years bo. Sopi. Wa, akeso kelong pen kene ke choklem un-edetlo ke, pinan abang ta horjun po nalo sini meyang po kene ke. Choklem un-edet pok dopok mati bong. Anke ne sopi nangtipi dai nudo. Oh, ini ningkan tu. Kre-isi lo. Pining pen he. Class 5 lo non. Anke ipok dopok. koksi neke la ne so ajoine pensi ne chohang bom, chorek bom. Ante, Arnam chonghu he, jon nalo neke, la chohang bom, chorek bom. Ante koson la nangli chor abang pu nangli sopi aphan kacharli lahai hui ke ante mane nangri pidun, nangri pidun te. Lahai ke bang netum non dak Kheroni kedo, Mazgaon kedo, ahem amalik abang si kapapor hai ya. Kapapor helo. Non nanglitum bang ahem si, nangli bang ahem si dodun lo ha? Bang ahem si do, Garo. Okay. Oh, Garo. Ante nangli sopi amen koson lo? Ne sopi amen Priti. Ya? Priti. Priti akur ke? Chakraborty lo. Chakraborty. Hai ke. Mane halapu nangliphan nangponpe ako ke mane alangli ke chingki me-o ason lo? Chingki me-o malom ne ta ne apor jang ako ke ha bang adet kedam apor lo ma dak chetong lo. Oh, konat lo, konat lo, konat adet lo? Ha, Kerala. Kerala. Anke laso amonit pen Kerala si kachetong. Anke laso amonit ahem vek ke konat lo? Ahem vek ke ha Kolkata. Kolkata ma. Kolkata pen te kopi koson mesen te dak Kheroni nanglerok lo? Malom ne ta hadak si chetong ma hadak pensi netum chelang lo. Oh, chelang lo. Anke dak Kheroni kosonsi na keli lo? Neli si dak vandet lo Karbi Anglong. Karbi Anglong nangli si vandet lo. Bang adet neli bang dodunde lo pulo. Methang Karbi adet dopo ya lo. Sino rengo methang Karbi adet si chipo. Si ne bang dak vandet lo, meji mane lo. Amat dak bang ma vandet pen o hor kejun. Nangkangton nangkangthi. Ai lasi na ne bang athang ta pida lo. Pini ta nalo si ne chohang po ko-an lo ne kelongji. Sang ana mane long pulote chok. Te la nanglitum arong ke la Kheroni malom ke Mazgaon malom ke maximum ke-ong-e Karbi atum kom odi. Karbi atum do ke do, Karbi do, Bongali do, Garo do, Bihari do, sob mix do. Maximum e Bihari atum ongnai lo bon lo. Anta neli chini ateng ke. Ko ni la eson alam kan tha. Ante non nangli bang akhei aphan kedo pensi kesung kepho lo lapen non ephrang atum aphan koson, kopisi nangli message tiang tu. Bang akhei atum aphan kachingki atum, ili Karbi atum bang akhei atum aphan kachingki atum, lason sitame kesung kepho abang dopik lo, lason, lasi kopulo ma pulo, ili Karbi atum aphan sita pula he. Ne ke nangli det lo, mane nangli det lo kepho atum dopik lo he. Ne kepho kepho lo sita ne sonthot ke ili Karbi atum pho nang. Oh, pho nangne, mane chingki kedet si keme di. Chingki athema kedet bang si. Akhei atum, athema bang akhei atum mane ili Karbi atum aphan nangchingki he di. Alamso ko mepo, anke mo aphi mo 5 bosor, 6 bosor pen aphi lote chelangledet ti. Chelangledet ti, la kachingki sek bang he di. La kachingki sek bang he di. Chemesen ason. Mane pima kenang lason pilap pilap ti he. Sitame mo la ningkan pho ningkan throk la ilitum apan aningkan nangpeng lo pote he di. Ela ili Karbi arloso atum aphan e pu pan elang pi nanglang e. Langrok. Lasi bang akhei aphan e dodedet si mit ili Karbi atum puno. To la. Pine biskot, sang ho chenam pon ate. Mai pan.